ကောဇာတကိထောင်းတော့ရခုနှစ်ဆယ်ချောက်ခုနှစ်သာမုန်လက်ပြီးကျော်ရှိရတထောင်းဆယ်လေးခုနှစ်နိုဝင်ဘာလတစ်ဆယ်လေးရစကိုင်းတိုင်းဒေသကြီးစကိုင်းမြို့မဟာသူဝရရဲ့ကျောင်းတိုင်အတင်းစင်ကျင်းပဖြစ်လို့အပ်သည့်အထူးတရားပွဲ၌ရန်ကုန်တိုင်းဒေသချင်းမင်္ဂလာတောင်မြို့နယ်မင်္ဂလာစေဆေးရောင်းဝယ်ရေးမိသားစုများနဲ့ ဓမ္မမေဆွေများဤပင်စမအခြေအမြောက်စကိုင်းမြို့မှာသဘောရယုံကျောင်းတိုက်အမရပုရမြို့မဟာကန္တရယုံကျောင်းတိုက်မန္တလေးမြို့မဆွေတိုက်တဲ့ဘုံရမြို့တတ္တမဆောရကသဘောရယုံကျောင်းတိုက်ကျောင်းတိုက်အသီးသီးတို့၌သတင်းသုံးတော်မူချသောတန်ဃာတော်အရှင်မြတ်၄350 ဆန်းဆန်းရှိသောပူဇော်ဝယ်လူတန်းပွဲတို့ဖြင့်လူတန်းပူဇော်ခြင်းသာသနာပူဇာမင်္ဂလာကုသိုလ်အောင်ပွဲအထိမ့်မှဖြစ်ဖြစ်ဟောကြားအပ်သောလောကသားတို့အတွက်မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ကြိုးပမ်းချက်အပိုင်း 64 တရားဒေသနာတော်။ ญาภยาอิกงโกอายุปิฏิโลกตารุตเวญาโพรายะอโชปัญเจอปัย64กุสาติญญายะอ๋อโยกัปปะโกติหิเปอัปปะเมยันตาลังกรณโณติทุกขรานิ ခေရံကတောလောကဟိတယနာထောနမောမကာရုဏိကတတတယောနာထောဝိနိယမြာစွာတတဝါဤချမ်းသာစီပွာလူလာတောင်းတကုံပုံခါသဖြင့်နာထမိညာကျေရှင်တော်မြတ်ဖရာသည် ကပ္ပကောတိဟိပိဂရေကပါအေအတွက်တင်ချာတို့ဖြင့်တော်လဲအပ္ပမေယံဤတဲ့တိုင်းတာဖော်ပြခြင်းငါမစွမ်းနိုင်ပါသောကာလလေးအတင်ချေသိနေကပါရှိကြသောကာလပတ်လုံးလောကဟိတယတတလောကဤအကျိုးစီးပွားအလုံးငါအဋ္ဌိတုကရဏိဥ္စာအသက်ချေလဲအင်္ဂါ မေတ္တာကြီးမှသမိတာနှင့်သထာဇနီဆွေငင်းဟုကြည်တိထဝေငါသည်အစုအလုံးခဲ့ရောမူရုပ်ကိုကရွန်တော်ဖျားဖြစ်ရန်ဤတန်ကြိုးကုတ်အားထုတ်တော်မူရသည်ဖြစ်၏ခေရန်လက်ချင်းမျက်လုံးအသက်ဆုံးလျက်နှလုံးစိတ်ဝန်ကိုယ်တော်ဤပင်မညင်းတို့ကတောဘဝတဏ္ဍံချိန်ခံများစွာရောက်တော်မူခဲ့ရရှာလိမ့်မည် မဟာကရုဏိကတ္တတဝမြာယေဝေသာကေတုတနာချက်ကေမာကရုဏာရှင်ဖြစ်တော်မူသောတသနာတသဝိနယမြာစွာတတဝါဤချမ်းသာစီပါလိုလာတောင်းတကုံပေါင်းခါသဖြင့်နာထမိညာထုရှင်တော်မြတ်ဖရာအာနမောယုတိကြောင့်ပြောက်မှန်ကိုလျော်၍ ကရောယောကျိုးရှိခိုးခြင်းသည်အတုဘဝတုစင်စစ်မဲ့တွေ့ဖြစ်ပါစေတည်း။အာမေန်။အာမေန်။လောကသားတို့အတွက်မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ကြိုးပမ်းချက်45နှစ်တာကာလပတ်လုံး ဖျားဖြစ်သူရောက်ပြီးတဲ့နောက်မှာမြတ်စွာဘုရားရဲ့လှုပ်ရှားဆောင်ရွက်သမျှခေါ်ပြောသမျှတွေဟာလောကသားတွေအကျိုးဖြစ်ထွန်းအောင်ဆောင်ရွက်ချက်တွေသာဖြစ်တယ်။ကိုရောမြတ်အတွက်တစိုးတစိအကျိုးရှိတာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့
Tân nít nè chênh nó gà yên hồ chì bì. Bè bò gô yè a chênh nè hà bè lù xì dè. Bè dì yà hò yè bìhèn tò bò lì mè. Bè lù sò mà mìu bì. Bè dàn dà tì a chù bì tùn lì mè sù gà gù. Nè sò bì yà hà. Chì mà lạ rè a chênh nà dì yà. Chè bì yà lạ rè chênh nà dì yà bì. Chí xu sông sát, sông chát bí gó, tựa vã rí yé chú gó, tê bú sông yé lạ. Tê tò xí xé, yé yáu tí tí yóng lé. Tông zé ngá ní má phí áp chí tê chí ngá sá lô, tô vé sá chá tí á hó rí chí ngá sá bí. Mí mí gó rá bí mí bá mán kén kén yé yé nè, tê yá rá má chín chán chú gó á thú lú yá xí lá rí, tê yá rá má miá lú. Tarawari ti me soye, taniya woka ne biro, lutra na yali me. Tarawari ye kanyu chanda yabu upe, noga daru ye chiu sobi. Nesabhya, nivana nyama a, chiu sabi, saunyeto mura. Eche ne, lunganha, launga jamashimu. Eche na amdama tu dhambi. Lâu yà rè lâu chì gà lòn chì mà. Lòn chì mà dì dùa chà. Bù rà kì sà ngà bà sù rà hù chì lạy bè sù. Nhà sò bìa hà. Nì mà lè mà á yà hù. Nhà mà lè vè mà nà yà hù. Nhà bè nhau nè khà chà rò nàp chà mà rì lạ yàu bì rò. Bì rè bì gò nì hù chì xà bì. Nì bè mà sù lù xì. Chà hàn tà ngà rì nè. Xìn lù bì tà dì yè. Mì gò nì nè, tù rù yè chù dè tì yà rù mà mìa sù sù mà kò chà bì rà. A mìa chù bì mè sù yì, nè sò bìa. A dà yì dà bà mà nà bà thà bù. A nì ngè lì chù yà mè sù yì nè, lù sò bì rà bì rì. Nhà mìa dì chù yà mà dà lù sò nà mà hò bù. Tù nè dù gù à tù nì rò yì chì nì mì sì dà bù. Tà chù bù gù rì gà chì mà rè chù gù yà o sò yì nà nò lì. Tachu Bhaguri Taro Pingu Ji Chenga Neri Dvaja. Tachu Ninge Ya. Erenu Tachu Ninge Lao Jame Bhukku Vae Pshirasi. Nao Soma Diwa Ma. Tachu Ha Tachu Dasi Mashi Vae Manu. Tandaya Dwe Kaunyu Dwe Nampuen Dwanai Me Sore Bhukku Myuri Vule. Yasabhya Soma Pira Pshirasi. Sobhazo Tiska Lo. Nikandāle. Ajivārāgu svetāṁ bīrā tukadu tīnjīre bhagum yūrīcā. Nyasabhyā nāpā chābīrā hopyodoleve. Nāle naizvāngshī mamanāga alonjīmādī dvajā. Tūti tūtā sūre nedhāmyūne. Nyasabhyāya saumāgu lakhan naizvāngshī. Erelu lemkhanne bhagurīgu dhau nyasabhyāga. Nāpā chābīrā. Tên yá rì chá bú rì xì áo, khó bíó bí rà. Mà đánh tên thá rà đông, tí sá kán này bắt đầy tốt đá, nà khu xì. Ê rì lù, tí bú á mà có nhu chăng đà rì, mẹ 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 yá này lò lè. Mà chá rì nà khá bú á mẹ mẹ, tí yá rì mà gù chá nà bú rì. Mìu xì kì lì yá lù yá nhá, yá này nè tá yín đà tí khu bè, mẹ sọ bìa hà, chí mẹ hò chá rò mù gây nà nà bí xì. Loka lūrī gā atīkvē lūsūm lūchīnyāṁ. Achūm nyamnyā yāma lūchīnyāṁ. Nyāsābhyā gā arālū mōkū. Tarawārī yē sāyāk anlāk. Turūmā achūgulī nennelī yāma sūyīnē lūpī lāitā. Lūpī rē kāma. Tī pāpā yoyo lūlī nyāsābhyā mā māsīvū. Amyērā chūsā pāṅsā hōjālī vāsī. Tiyana Vyaita Traure Shile Vyasavyaka Chosa Pansa Hora. Tiyana Vyaita De Thaunchi Tenchi Shile Ve Thipoza Me Hora. Era Jamu Vyasavyaka Peromesu Tu Nyiro Lungla Viriyapse Tarawariye Chogu Sangyate. Upama Betara Shile Chandiri Ha Duroye Lungla Swamaka Thokde Kha Popo Yoyo Peroma Lungle Mishijang Ute. Sinh yi gong wu pa me, lo na wiri yam yu,
ရှင်တကောင်းဖမ်းလို့ရှိရင်လည်းအဲ့ဒီလိုလုံလဝီရိယမျိုးနဲ့ပဲလုံလို့ရှိတယ်ဆိုတာစာပေကျမ်းကမှာဆိုထားတယ်။ရသော်ဗျာကလည်းထုတ်တူပဲပုဂ္ဂိုလ်တခုတယောက်ကိုဆုံးမရမယ်ဆိုတဲ့အခါမှာလုံလဝီရိယပေါ်ပေါ်ရောရောနဲ့လုံလို့မရှိဘူး။ဘယ်ကိစ္စမှာပဲဖြစ်ဖြစ်တလေးတစားလုံလို့ရှိတယ်။လောကသားတွေအကျိုးစီးပွားဖြစ်ထုံးဖို့ဆိုတဲ့အခါ ကြည်မာတဲ့လုံလဝီရိယအခြေခံပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားရုပ်ဘာအထုတ်တော်။အဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားအကျဉ်းချင်းဟောခဲ့တဲ့ဒေသနာတော်ရှင်အာနန္ဒာကိုတတိပေးပြောကြားခဲ့တဲ့ဒေသနာလေးတစ်ခုကဘာလို့ဆိုရင်80ပဲ၄ပါးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဆုံးမခေါ်ကြတာရှိတယ်။ဒါလည်းလို့ဆိုရင် ยัตตกัตตสิอานันทสัตตารอิทธิปาทาภาวิตาบหุลิกตายานิกตาวุฑฒกตาอนุฏฐิตาปริสิตาตุตมะรัตตาตออาเกงขมานอกัปปังวาติเทยะกัปปังวาติตังวาสุสกาโกเมสสะพะยาเจญญ์ฮ้อราอิทธิปะ 四大威曼大，六说的，一地八里吧。不谈八里的话，一地八地必须要落火他的，他把瓦地亚里古，三大爷、威利亚爷、四大爷、威曼大爷，二里地亚里面古，是那的家，一切开开，外面阿土他的不古来，外面内内，真正就古阿土他的不古来哈。 သူစိတ်ဆန္ဒရှိမယ်ဆိုလို့ရှင်လူဘဝမှာတောင်တတ္တန်းစိတ်အောင်နေနိုင်တယ်လို့ဆိုတဲ့စကားပဲတတ္တန်းစိတ်အောင်နေတယ်ဆိုတာအခုခေတ်တတ္တန်းဟာအနှစ်တရားတန်းလို့ဆိုတဲ့အတိုင်းလူရည်တတ္တန်းတတ္တယအဲ့ဒီဘက်၄ပါးကိုကြာကြာနာနာပွားထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လူတိုင်းလူတိုင်းပွားထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းဟာ တရားပြည့်အောင်နေလို့ရတယ်ကပ္ပံဝါကပ္ပဆိုတာအတိုင်းအတာတစ်ခုကိုခေါ်တာအတိုင်းအတာတစ်ခုဆိုတာဒီနေရာမှာအာယုကပ္ပတက်တန်းကိုဆိုလို့တထောင်တန်းဆိုရင်အနှစ်တထောင်ပြည့်အောင်နေနိုင်တယ်တထောင်တန်းဆိုရင်အနှစ်တထောင်ပြည့်အောင်နေနိုင်တယ်တသိန်းတန်းဆိုရင်အနှစ်တသိန်းပြည့်အောင်နေနိုင်တယ်လို့ဒီလိုဆိုလို့ပြောအဲ့တော့80ပါးလေးပါးကိုကြာကြာနာနာပွားမယ်ပွားထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာ တတ္တံစိတ်အောင်နေလို့ရတယ်တတ္တံစိတ်ယုံရမကကပ္ပဝတိတံဝါတတ္တံတစ်ခုသတ်မှတ်တဲ့အခါမှာရေပုံရနဲ့သတ်မှတ်တယ်တရားတန်းဆိုတာရေပုံရနဲ့သတ်မှတ်တယ်တရားရဲ့ဘယ်သူမှမကြော်ဘူးလို့ဒီလိုဆိုလိုတာမဟုတ်ဘူးအခုတရားတန်းမှာပိဋကတ်သုံးပုံမှာလာတဲ့အသက်အရှင်ဆုံးပုဂ္ဂိုလ်ဟာရှင်ဘာကုလမထေရဖြစ်တယ်ရှင်ဘာကုလဟာ လူဘဝနဲ့သင်္ကန်းဘဝခင်ကလူ့အကြောင်းဘဝတွေကအသက်80နှစ်ပေါင်း80နေလားရဟန်းဖြစ်လာတဲ့အခါရဟန်းဘဝမှာအနှစ်80ဆိုတရားချောက်စင်နေရသူရဲ့တက်တန်းတရားတန်းမှာမွေးတာဖြစ်တော်လည်းပဲတရားချောက်စင်အသက်80ခုခေတ်လည်းတခါတခါတွေ့တယ်ပေါ့အသက်80တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးတို့တော့အသက်200ပြည့်အောင်နေရတယ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တော့တရားတန်းမှာမရှိနိုင် တရားကကြော်တဲ့အချိန်မှာရှင်ဘာကုလမှတ်တမ်းထဲမှာဆိုရင်တော့မြတ်စွာဘုရားလက်ထက်ကမှတ်တမ်းအရာဆိုအသက်တရာ60လွန်ဆုံးမယ်လို့ဒီလိုဆိုအဲ့ဒါကပ္ပဝတိတာတက်တမ်းရဲ့လက်ချံပြည့်အောင်လည်းနေလို့ရတယ်ရှင်အနုရုဒ္ဓကျတော့တရာ50ပို့ပြီးတော့နေရတယ်လို့ဆိုတရာ50တက်ရှိ ရှန္ဒနာတို့ဝိတာခါတို့ပောက္ခရတာတိဒီဗြဟ္မာယုပုံနာကြီးတို့ဆိုတာတွေကြတော့တက်တရား20ထိအောင်နေသွားတယ်။မြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုတော့မြတ်ကတော့အသက်တရားတန်းမှာ၄ဘုံပုံပြီးတော့၅ဘုံပုံပြီးတော့ဒီ၄ဘုံသာနေသွားလို့တက်တော့80ပါတက်တန်းစိတ်အကယ်၍80ပါး၄ပါး ကြာကြာနာနာပွားထားမယ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာတတ္တန်းစိတ်အောင်နေလို့ရတယ်လို့ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်အဲ့ဒါပြော
tất đan sĩ ông nê lô yare, tê yà đan bi ông nê lô yare, xin bà gù lạ lô tê yà chào sê, xin nữ lô lạ lô tê yà ngã sê, tê lô, lê chà, tê kê bà phí sơ bì lô, bù wà mà, xin đan nê lô yare lô, tê ê tê bà, bà mẹ á tô chê yê, xoay yê tê tê, yê sơ bì yà, xin nà nà gù, mê chá lạ, ê lô mê chá bì lô, mê chá lạ lô, bà tù bè phí phí, bất cứ vậy phải phải, ai đi vào lễ vào cũng, mình đã làm phải quá dễ mà, ai đi ai đi vào lễ vào cũng chen chen thắt thắt, đủ bao lâu lâu tham ấy, ai đi vào lễ vào thì đã lên mình biết si si à si thế à, yên phải đông chán này mà, yên xưa ra, cá sì ra nữa, cô cá lê cô đẹp mau bị bé bé bị toan rồi à. Ở đây là vậy, ở đi vào lễ vào hội cho nên là quá thà để bố, chỉ mình biết ở đi vào cổ yên phiền đông cha bị rồi, như thế này này luôn thì nó sầu rồi, nó, vô tư cái đó, ở đi ở đi vào lễ hà ba hà tu vậy, chết đi à, đi à mình đã phải biết à, bây mai này này lâu thà để nó sầu rồi mà, cô ta nói mà bây giờ phải ăn lâu thà để lâu thì đã, phải mang lễ chết thà để bồi sĩ đã. Tu tâm ra đã cao dũng phiêu, ai đi vào lê vào cố đàn nam phiêu lục thà đấy. Ở đó đi ai đi vào lê vào cố, bề bông bề ni bùa ya mà lê, bùa chân này sư. San đa sư ra, nó san đa sư đấy, tu bảo vật gì à? Cao đế bề lê sư đấy, mà cao đế bề lê sư. Ở đó cao đế bề này bắt đệ đệ san đa miêu ha. Bé gu đoá rồi sao? San đa số là alo đi đấy, phát triển đấy, xây anh đi thà được khu san đa luôn, phát triển đó để lưu chân nào mà du hồn, lưu chân nào số là tinh bạch thà vô, cố tuệ sinh ra bị rồi phát tham luôn, phát triển đấy số là như vậy, đi xây san đa lo ban này mà du đại phu, tinh bạch thà làm như mà hậu, ubo mà mẹ lưu chân nào nè, giá chân nào mà đủ lên, lưu chân nào sửa ra rồi san đam, cố để san đam làm mẫu lưu chân này, lưu chân này cái gì này sửa ra san đam, giá chân này, biểu chân này, ba chân này sửa ra rồi lo bát đôi phải là được, phải làm. Eri san đa, ôm mà mẹ, nhà mà lưu miêu này biểu mẹ xem, tiệt lưu tiệt nhà giá chân này, có đa văn phi chân này, giá nào phi chân này. Nếu bạn giá chân này, thì sản ra này. Bất sản thì nhắm nhắm giá chân này, rồi sản ra một đủ. Bất sản nhắm nhắm giá chân này, rồi bất sản ra này, tông tiêu bí rộ. Bà rì khám giá mẹ sổ đấy, chỗ bí rộ tuyệt thả ra đi bà, nhá ý xin. Ê, tốt đẹp bằng chết chân này, rồi nào mà khám giá vô bà được khu mà bảo nữa. Ở bên ngay ấy là lứt chân nào, xin. Ê rồi, sản ra sổ đi mà, cắt trụ cầm nhá đá lộ sổ đấy đấy. Lâu lâu để xích sản đạt tâm hồn lý. Ở đây lâu lâu để xích sản đạt, cao nhận đề về ưu thể thả lưu sinh, mồm nhận đề xích sản đạt khu chế lạc. Ở đây sản đạt lâu, mì biểu bí lọ, đủ đi hạ. Để ả đông hoa chân chân chô cục, ả thô lại để khám. Xích tình nhây mũ rì yạ. Xích tình nhây mũ sổ lệ tâm hà rì rì hù yạ. Sản đạt lâu, mì biểu bí lọ, xích tình nhây mũ. Và lê lưu sinh, mà xây lên ở tỉnh nhà ông lúc này, ai ở đâu đấy mà cha xin cho thằng này ông lấy chim về xử lý rồi. Phía trên này sản ra bao mà chỉ cần bây giờ, tao mới thắt chân lên được khu trên này. Sản bên nhà này giờ đây, xây cổ tỉnh tỉnh nhà nhà thằng này này, soi ta đi được khu nhà. Ở là sản ra ở chỉ cần này được qua. Sản ra ở chỉ cần bây giờ giờ là đấy, tao mà đi. Ở đi tao mà đi ha, à xem lại bao. Tâm an tâm đi miêu đi mà hồ bê nè. Sân đi yá mê, bê nhì nì yá là mê. Sích xoan á đi gù rì yá là. Sân đá, chí chân nè sân đá bò mà mù đi bì rò chô sá á thô đá. Thô đu vê, vì rì yá, chô sá yên bà bà sô phít đê. Chô sá yên phê yá đòm phít đê. Ngà lê chô sá mê, mê yá yá ông lô bê sô đê. Lô ngà vì rì yá gò chê khám bì rò phít bò là đê tâm á thị. Vì lý át tâm át hí lúc. Thôi đưa về, xây thật biến thả mũ. Lưu đề mà xây thật biến thả mũ, chẳng khai mũ cho ra xí thật. Ê đi xây thật chẳng khai mũ,
အတော်နဲ့နောက်မဆုတ်ပဲနဲ့ခေါင်းမာတယ်လို့ပြောကြတဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော်အလုပ်တစ်ခုလုပ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဆုတ်တာရှိအဲ့ဒါလို့စိတ်ဓာတ်ချမ်းခံမှုကိုခြေခံပြီးတော့ရရှိလာတဲ့တမာတိစိတ်ဓာတ်တမာတိလို့ခေါ်ထို့တူပဲအတိညာနဲ့အရာရာမှာဆင်ကျင်တုံတရားကိုရှေ့သွားထားပြီးတော့ပညာစွမ်းအားနဲ့ရယူနိုင်တဲ့ရယူတဲ့တမာတိမျိုးကိုဝိမန္တတမာတိလို့ခေါ်အဲ့ဒါလို့ ဆန္ဒကိုအခြေခံပြီးတော့ရလာတယ်ဝိရိယကိုအခြေခံပြီးတော့ရလာတယ်စိတ်ကိုအခြေခံပြီးတော့ရလာတယ်မိမိရဲ့ဆင်ကျင်တုံတရားကိုအခြေခံပြီးတော့ရလာတယ်ဆိုတဲ့တမာတိစွမ်းအားမျိုးတွေအဲ့ဒီတမာတိစွမ်းအားမျိုးတွေကိုကိုယ်တဏ္ဍာမှာခိုင်ခိုင်မာမာဖြစ်အောင်ပွားများလေ့ကျက်ထားမယ်ဆိုရင်စိတ်စွမ်းအားဟာလွန်ကြီးမာတယ်လို့ဆိုနော်စိတ်စွမ်းအားစိတ်ရဲ့စွမ်းအားတတိအကြီးမာ အေးဒါကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဆန္ဒကိုအကြောင်းပြုပြီးတမာတိကိုရတယ်ဆန္ဒကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ကြိုးပမ်းအားထုတ်မှုလေးရပ်ကိုလည်းလောအောင်ကြိုးပမ်းအားထုတ်မှုလေးရပ်ဆိုတာပါဆန္ဒကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ကိုယ်တဏ္ဍာမှာမဖြစ်သေးတဲ့အကုသိုလ်တွေမဖြစ်အောင်ကြိုးစားအားထုတ်ရမယ်ဖြစ်လာတဲ့အကုသိုလ်တွေတွန်းလှန်ဖယ်ရှားဖြစ်ဖို့ကြိုးစားအားထုတ်ရမယ်မဖြစ်သေးတဲ့ကုသိုလ်တရားတွေ
nhà bia lão chú sa ở thua mẹ rồi tam bát đàn lê ba chú ba ở thua mu lê ya rồi san đạo chế khám bi lộc chế bồ sĩ ở đây lộc chế bồ sĩ đi cái gì vui bát đàn chân đi áo chú sa ở thua lại ta tam ari đi lên ya đi biên ya đi lên ya toàn ở đây lộc ya toàn lộc say xoa ari hôm nay zoom sinh ngủ yao toàn là san đệ đi bát lộc khỏi san đa ê đi bát đa ê đi bát đa xơ ra ê đi xơ ra bì xì chén ê bát đa ở trong đây à san đa đi ông nhân nhân ở trong đây à phật san đa ngủ chỉ khám bệnh lâu dài cố cố lấy sinh ra chỉ đàn anh gom mu lâu mấy số lâu chín này san đa ngủ chỉ khám nhà nè lâu chín này san đa mà mất sĩ vũ rồi bị đuối lâu mà không phục bây giờ bây giờ sung cái gì mà bây giờ bị lưu đan lưu gì mà xử lý san đa hạ diễm chết, ở đây san đa của chế khang lại đây cả, chỉ mà về khu đô thị để lưu mi toàn, chết bỏ toàn, sơn lâm mưu lý, bình mang khang mưu lý này, cô em cô này chăn nhau đã là nề chăn mà, bây giờ lại mà cô em mà cô chăn nhau đã là nề chăn, tôi nói lên san đa của cháu như bây giờ, quê lần này đi ra đi toàn bị xong con rủ ra nhà đấy, cứ đồ con rủ ra nhà lâu chẳng, đã sẵn đã ổ chế khẳng này được khỏi. Sẽ sẵn đã mà chỉ đủ đi à bà rắc mà lâu mà không. Vì đi à ổ chế khẳng này sổ ra chí, sẵn đã ổ đi cảm thao, lúc đồng mê, nà gồm hạ sẽ sẵn đã lâu chí mà chỉ mê, lúc bí xuê nó, bí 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 miền lâu đi. Mùi chế ổ lên mà nghe ổ, nó, cô bên mà mù ổ lên mà nghe ổ sổ ra chá đó, vì đi à ổ chế khẳng này được khỏi. Vì đi à chế khẳng. Ê lâu bị sửa đấy cả, xây thật cho nhà này bố gửi đi chả nó nấu sụp vào đấy. Lâu đấy cả mà khai khai châu này, đeo này đeo đu này đu, bố số xe mà bì vô, nó. Xây bia xe áo đi xin ra bì rồi nấu sụp vào đấy bố gửi đi chì, xây thật mà khai bố lâu bố. Xây thật chẳng khai này bố gửi đó, cô lâu mẹ lâu, ông lâu mẹ sửa đấy xây thật xì. Và lâu lâu, lâu mẹ lâu hả, ông nhau lâu mẹ rồi đấy, xây thật của chế khám bí rồi đâu toàn. Ê đi xây hả, ông nhân chí qua chế cháu ế đi bà đạ bè. Sản đá gà, ông nhân bộ cháu nó khúc chết tà lô, vì đi à gà lại ông nhân bộ cháu nó khúc chết đế. Lưu đi à xây cả mẹ bè, ông nhân bộ cháu nó khúc chết. Thôi đủ bè, bà lâu lâu, lâu tên nè lâu là mà lâu tên nè lâu là xin ra bì, lâu tên nè lâu sổ ra. Tí ra này đẹp dạy này, lâu chân này lâu phía xí, phía chân phía bà xí. Mà lâu chân này lâu về phía bà xí, lâu tên lâu lâu đề xử ra cháu, bia nhà này ưu sáng bà. Bia nhà ra này vừa, xin ra lại đẹp, hà đá lâu tên. Mà này thì lâu lâu à mẹ xử ra, bia nhà này ưu sáng bù cháu, lâu tòa là nhiều. Ê ra, vì mạng đá xử ra, bia nhà đi, ông nhân dân cháu đã cực dịp. Ê ra gọi chế đi, ế thị bà đá, ế thị xử ra. Ông nhân chân ý, bí sĩ chân ý, bà rạ cháu đề hạ. Đã ní áp dân bảo mẹ đi, sá ná vi ri á, vi mạng đá, sáy đá đi bè nè, ông nhân mù lực sụt hồ.
เอริอมเยมุกผิดพอสิได้ดุริยะสิทธิ์แท้มาผิดพอละเดสันดาฤวิริยะฤวิมันตาฤสิทธิ์ฤวิมันตาฤสุเรดีตะบาวะเตยฤโกตัณณมาเปาะญะมะเนเสเวเนไขมาอ๋อตมะริยะละอ๋อจ้อซาเรดีปัญญาฤแท้เมนะอ๋อจ้อซาเรลุละวิริยะเนลุละเรสะ มะก้านนาเผ่โพเนี่ยก้านนาดิผิดโพเว้ยเลวอ่ะดิโลกะมาอลุสุดาทีนึกขึ้นเว้ยสิมะเนี่ยเอียถ่าได้อาคามมาบ่าลุเลยสิชิโมชูญัณนาติตันสิ้นสิ้นเจ้ได้สรว่ามะก้านนาดิเผ่ล่ะเว้ยดิมะก้านนาดิเผ่พี่แล้วเล้งเฉยจ้ะเลยสรว่าก้านนาดิลักษณะตะแกสิ้นซะจิมะก้านนาดิရှင်พี่ก้านนาดิต้วยหนีจ้ะจิโกนู เนาะลุตนะมาอโจไม่ปิ่แม้อย่าฤดูเผยชิ้นญาติอัญญิจีฤดูซี้เลยอพอชุติดิเหลยอจาเลยพ่อจาเลยดิโลลุจักมะก้านนาฤดูชิ้นญาติไอ้มาซะเองบลัวเดอ้ายตะใหญ่ดิตะมะตันชิ้นนาฤดูเผยจาเลยตันชิ้นนาฤดูเปลี่ยนสินพี่รอท้าจาดาฤสินลุเดอลุมาจีมะก้านนาฤดูชิ้นพี่ก้านนาฤดูต้วนนาอลุเผยเลย ศีวะองค์ศาสดาแม้คํามาเลยทุฑุเวมะก้านนาฤเผยเผยก้านนาฤอสาทุบิต้วนนี่จ๋าเลยหลุล้อกาเอ้อหลุเวลุจ๋าเอ้อหลุตะหลุกูยะสิทธิ์ฐานกูเนี่ยนี่สิแก้ไขจิตมะก้านเนี่ยสิทธิ์นี่ตบอดาฤชิ้นปิก้านเนี่ยสิทธิ์นี่ตบอดาฤกูเล็จจิตหมดสว่าดาจูซาอัธรอมะเฉ็ดเลยเอ้อน่ะกูตัมมาวายามะหลุขอดาเวทุซาไม่ห่มกูสิทธิ์แท้มา โลภะนี่ผิดยาดล่ะโทสะนี่ผิดยาดล่ะผิดแต่คําแล้วเว้ยที่อเชิงจีมาดล่ะแต่คราวนี้ผิดแต่อเชิงเนี่ยผิดน่ะแต่อเชิงสรว่านักขุสิผิดတော့ผิดแค่ได้ผิดเนาะวงไดผิดตัดเอออะไรจ้ะတော့อเชิงสิเลยหลุขอเอเชิงเนาะแลเลยอเชิงยาเลยหลุดูเปล่ากามองในคําเว้ยจีบ่ ก็ตะนี้ตะคามองไปเมลุมองในคอัญญาญีมองเนี่ยสื่อถ้าอเชิงชื่ออเชิงก็တော့แน่เลยอเชิงยาเลยเอ้อล่ะเลยโกตัณณมาโลภะผิดเลยสิเอผิดล่ะได้อเชิงนี่ก็ยาล่ะผิดล่ะได้อเชิงก็จีมาล่ะสรสัญญะ 3 นี่ตองมาจี้เลยสปีดเบรกဆိုပြီးတော့တုံးကြီးတွေလောက်ထားကြတယ်ကာအရှိန်ကိုလျှော့လို့ရအောင်လောက်ထားတာမျိုးတွေရှိတယ်ထို့တူပဲကုသဏ္ဍမှာဖြစ်တဲ့လောဘကုသဏ္ဍမှာဖြစ်လာတဲ့ဒေါသကုသဏ္ဍမှာဖြစ်နေတဲ့မောဟမာမာနတွေအိတ်တာဖြစ်တဲ့အချိန်နဲ့တော့ဆယ်ချိန်ဖြစ်ရင်လျှော့ချ 9 ချိန်ကနေ2ချိန်ဖြစ်အောင်ရှင်းနောက်ဆုံး2ချိန်ပဲဖြစ်အောင်နောက်2ချိန်မှဖြစ်မခံအဲ့ဒါလို့ရှင်းချသွားရမယ်ဒီလိုဆိုလို့ဖြစ်လာတဲ့အချိန်ကိုလည်းပဲအားမရှိအောင်ရှင်းချပြရအဲ့ဒါကိုလုံလဝီရိယလို့ခေါ်တာပဲအဲ့ဒီလုံလဝီရိယဟာတံပတ်ပဒံလုံလဝီရိယမဖြစ်သေးတဲ့အငြိအကျေးတွေကုသဏ္ဍမှာမဖြစ်အောင် ဖြစ်ပြီးသားအငြိအကျေးတွေကုသဏ္ဍကတွန်းထုတ်ဖယ်ရှားနိုင်အောင်ကြိုးစားအပ်တော့နေစဉ်ဝတ်တဲ့အဝတ်အစားပဲကြည့်နော်နေစဉ်ဝတ်တဲ့အဝတ်အစားမှာခြေညောမကအောင်ကြိုးစားခြေညောကတ်လာတဲ့ညစ်ပေးတာတွေရှိရင်ဖွင့်လျော်ဖို့ကြိုးစားအဲ့ဒီတိုင်းပဲကိုယ်စိတ်ကိုလည်းအငြိမ်းကဲခတ်ပြီးတော့မဖြစ်သေးတဲ့စိတ်ရဲ့အငြိအကျေးတွေမဖြစ်အောင်ကြိုးစား ဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းတန့်စင်စေကြောပြဖို့ကြိုးစားဒီကြိုးစားမှုကမှန်ကန်တဲ့ကြိုးစားမှုလို့ဒီလိုဆိုလို့လောကလူတွေကတော့စီးပွားရှာဖို့ကြိုးစားတာတော့ပဲတီးကောင်းသိလိုက်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ကြိုးစားအထုတ်မှုဆိုတာဟာတမေယမာတွေမကလောကမျက်မှောက်ဘဝအပါအဝင်ကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေကိုဖြစ်ပွားစေနိုင်တဲ့ကြိုးပမ်းအထုတ်မှုဟာဒါအဓိကကြတဲ့ကြိုးပမ်းအထုတ်မှုအဲ့ဒီအဓိကကြတဲ့ကြိုးပမ်း
phi la bi nó xin tu bao lâu chưa ra
เออหลุจูซ่าได้อาการสันดาห์โฉฆันပြီးတော့จูซ่าတာจูซ่าရယ်สันดาห์ดิอิทธิปาระวิริยะကိုฉิกขันပြီးတော့จูซ่าရယ်วิริยะดิอิทธิปาระစိတ်ဓာတ်ကိုฉิกขันပြီးတော့จูပါရယ်စိတ်ဓာတ်ดิอิทธิปาระစัญญะတုံတရားအတိပညာကိုฉิกขันပြီးတော့จูပါလို့ရှင်ဝိမန္တဒီอิทธิปาระအောင်မြင်ကြီးပွားခြင်းရဲ့အကြောင်း 4 ရက် มีมีเสร็จแต่มาล้วนหมู่จี้ซูทาลูกอธิปติหลูเลยขอเอริอธิปติปิสิตัดพี่แล้วลุเตะลุงงานนี่มันมะยะชี้ปွားตุ๊ดเตะเนี่ยมาไถ่ซ้องโหยောက်ปွားနိုင်တယ်ဒီလိုဆိုလို့เนาะไถ่ซ้องရောက်အောင်ไถ่ซ้องရောက်ဖို့ဆိုတာစဉ်းစားကြည့်လေสันดาห์မရှိတဲ့လူไถ่ซ้องမရောက်ဘူးวิริยะမရှိတဲ့လူไถ่ซ้องမရောက်ဘူး စိတ်ဓာတ်ကြံ့ခိုင်မှုမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေထိတ်ဆုံးမရောက်ဘူးနောက်ဆုံးမှာဆင်ញံတုံတရားအားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေထိတ်ဆုံးကိုမရောက်ဘူးဒါကြောင့်ဆန္ဒလဲကြည်မာရမယ်ဒီဝိရိယလဲပြင်ထန်ရမယ်စိတ်ဓာတ်လဲကြံ့ခိုင်ရမယ်အသိပညာလဲပဲထက်မြက်ရမယ်လို့ဒီဆန္ဒဝိရိယဝိမန္တစိတ်ဓာတ်ဆိုတဲ့တဘာဝတရားတွေ ကိုယ်တဏ္ဍာစနစ်တကျဖြစ်အောင်လေ့ကျင့်တာအဲ့ဒီလေ့ကျင့်လို့ပုဂ္ဂိုလ်သူမြတ်တွေဟာသောတာပန်ဖြစ်သူရောက်ကြတယ်တဂရဟံဖြစ်သူရောက်ကြတယ်အနာဂံဖြစ်သူရောက်ကြတယ်နောက်ဆုံးမှာယဟန္တာဖြစ်သူရောက်ကြတယ်အဲ့ဒါတို့အဋ္ဌိပတ်၄ပါးကိုအစွမ်းကုန်အဋ္ဌိပတ်၄ပါးကိုအစွမ်းကုန်ပွားထားလို့ရှိရင် လူတွေဟာကြီးမားလှတဲ့အကျိုးကျေးဇူးကိုဖြစ်ပေါ်စေနိုင်တယ်လို့ဒီလိုပြောတယ်နော်အဲ့ဒါလေ့ကျင့်ပွားများထားဖို့လိုအပ်တယ်အဲ့ဒါလို့လေ့ကျင့်ပွားများထားလို့ရှင်မြတ်စွာဘုရားကပွားများအထုတ်ထားတဲ့အဋ္ဌိပတ်ရဲ့စွမ်းအားကိုဖော်ပြတဲ့အခါမှာ อนันดาတဲ့ဒီအဋ္ဌိပတ်၄ပါးကိုစွမ်းအားပြည့်အောင်ပွားများအထုတ်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မြည်သူမဆိုဟာเนาะတက်တန်းစေအောင်နေနိုင်တဲ့တက်တန်းစေရုံများမကတက်တန်းကြော်သည်ထိအောင်အနည်းငယ်ကြော်တဲ့တက်တန်းလက်ကြံလေးထိအောင်နေလို့ရတယ်ညွတ်မြတ်စွာဘုရားကမိန့်ကြားပြီးတော့อนันดาတဲ့ငါဖရာဟာ အဋ္ဌိပတ်၄ပါးကိုကြာကြာနာနာပွားထားသူဖြစ်တယ်ပွားထားသူဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့်ငါအနေနဲ့စိတ်ဆန္ဒရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တက်တန်းစိတ်အောင်ငါနေနိုင်တယ်တက်တန်းကြော်သည်ထိအောင်လည်းငါနေလို့ရတယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကဒီလိုအရေးအမြတ်စကားလို့ပြောတာနော်အဲ့လိုအရေးအမြတ်စကားပေါင်းမှာမြတ်စွာဘုရားဘယ်နှခါပြောခဲ့တယ်လဲ 16ချိန်ကြောင်ပြောတယ်16နေရာမှာပြောတယ်အချိန်ပေါင်း16ချိန်ပြောတယ်ရှင်အနန္ဒာဟာသဘောပေါက်နိုင်စွမ်းမရှိဘူးအဲ့ဒီအချိန်တကယ်တော့ရှင်အနန္ဒာဟာအလွန်အကင်းပါတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တူတယောက်ပဲဒီလိုပြောတိုင်းပြောတိုင်းဟာသူကသူ့ခေါင်းထဲမှာပေါင်းမလာဘူးအရှင်ဘုရားအဋ္ဌိပတ်၄ပါးပွားထားတယ်ဆိုရင်တက်တန်းစေအောင်၄ပါးဗျာတက်တန်းကြော်သည်ထိအောင် တော်ဝါရီရဲ့အကျိုးကိုဆောင်ရွက်တော်မူပါလို့ရှောက်ရမယ်အစားသူဟာမလျှောက်ခဲ့ဘူးလို့ဒီလိုဆိုတယ်နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီလိုပြောခဲ့တဲ့နေရာတွေနဲ့အချိန်တွေကိုစာပေကျမ်းမှာမှတ်တမ်းတင်ထားလာရှိတယ်မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်ကပြန်ပြီးတော့မိတ် ราชจุปีเกษกุฏาตอยาจ้องมาเกษกุฏาตองมาณีตรงอ่ะเมษวาพยาရှင်อนันดาเนี่ย2ปาเลยพาပြောတော့อนันดาราชจุမျိုးကြီးอ่ะမေတ္တာမှာလှပါတယ်เกษกุฏาตองကြီးอ่ะလည်းตายาเวจีนุเวก้าวน่ะเลยเอเอธิบัติ4ပါမြည်သူမဆိုเอธิบัติ4ပါကိုสนิทတကျปွားထားလို့ရှင်တက်တန်းပြည့်အောင်ဒီလိုအလှပါတွေเนี่ยတွေ့နိုင်အောင်ပေါ့เนาะ တက်တန်းစိတ်အောင်နေလို့ရတယ်တက်တန်းကြော်သည်ထိအောင်လည်းနေလို့ရတယ်လို့
nhất sở dạ ấy cho anh ta khá bió rồi Brahma giống chừng ấy lúc bió ấy đi anh ấy đi rồi nhất sở dạ xem anh ta ngã bà má mình đau mà mu ấy đâu ngã nhất sở dạ bió rồi ngã ấy gì yêu ni bia ni vậy đó này ấy đi đâu ngã xem dạ đất đan si ni rồi mu ba luôn ngã cũng bị sao phù rồi cái việc là sao mà xử lý xin nó chỉ nó ngang nhiên bề mi tông chỉ nhau vậy nó miễn sao lấy khăn mà vào luôn, ở đây luôn nhớ sao giờ, xem nào sách cháo khăn mi, nào đây kha, ra giờ chiều miu, có làm nhau bề, ông mà tự nhiên đông đông anh này được khá nhiều đấy, ê ra giờ chiều miu gì anh này tay anh này, hồi có làm nhau bề như này anh này, mình ta mà chỉ nuôi cái con này. Ê đi vào lấy vào cái sân này ra bỏ thả đủ đại hà tất đan xây ông này này tất đan cho ông này này ngã ha ê đi vào lấy vào bỏ thả đủ trên này đã cho ngã đi trên này rồi nề lối ra đây luôn ấy giống là đặc khai đi luôn mấy đặc khai ra sẽ giống như trong đặc khu mà so ra ba ba đa số đấy cháu có ba gì cả trong giá trị bộ ấy đi trong giá trị cả đi giả soát đại rồi biết cha đại này à không biết thằng bé này này trong nhà trong cái nhà chỉ phiền này rồi trong mấy phải ăn sau chi chi mà giả soát đại rồi biết thằng bé bị sốt rồi chứ ở đây trong đây có khó đoán gì ở trong cái nhà gì đấy biết cha ở đây lúc biết cha bị rồi biết thằng bé này này à sau đó ba ba đã được khỏi ở đây ni ba mà lên thế mà mình xin đi tăng ra rồi thì gì đi ha thì lưu tu tới bây giờ mà giàu đến này làm nhiều đi lưu tu đi sau nhà này giàu đến này làm nhiều đi thì ba này toa bây giờ thì ở đâu mà nó lâu thế bây giờ nề lệ gì chả đâu lưu tu mà giàu đến này rồi lưu đi giàu đến này mà nó ai đi này làm nhiều mà toa bây giờ so với giàu đến tiền nhiều thì xem là nào có biểu đi ai đi vào đi vào cha cha nào bỏ thằng lối xin tất đan si ông đi nay này sửa lại cháu này mấy chị nào đây cả lấy cùng nhau xịt đấy ra giờ điều gì cả vui vẻ ra trong nhà nhà mà xịt đấy xịt gì bên bảo đấy tất cả bạn đi lại ngủ sửa lại bắt mắt tăng ngày nào trên này đi à bố ai tất cả bạn đi sửa lại xịt gì bên à ấy vẫn còn như vậy xịt đấy cha cha bố tất cả bạn đi được khỏi tất cả sửa lại không anh nào sửa lại tiếp vậy ấy là con này là xí đấy, tiếp gì, chi chi mà mà, lại ngủ quá mà xí đâu cho đâu cho, tất cả bạn đi lại ngủ luôn đi luôn khỏi, ai đi tất cả bạn đi lại ngủ mà đi đâu mà lấy, giờ sao giờ đi luôn về mình trả cái phụ đấy, nó ngã thành nam nhau chết đấy, ít đi cái đi, ra cho chỗ cả ít đi cái đi trong này nhà mà xí đấy, cả là tì là sửa đấy. Cháu nó cháu nét đầu nhí xí đen đi hả? Ý đi cái đi đầu ngã, cả là tì lá xuống để đầu nhí. Thế khá là khá biểu lý xí ra đây. Bố ra người ta đoá ra lưu yếu để sốt giá, cả là tì lá đầu xuống. Ê đi đầu ngã, xí mô gà lăng ngũ khô đăng ngã yá, tập sang hù chú lô nền đi hả nhí tì khúc. Xí mô gà lăng hà đồ bá rê, ê đi, cả là tì lá xuống để, thế ta mà đồ rên đông yên gà nền đi đó. Khô đa ngã ya ya tập sát chân ngũ khăn lê ya ya ya. Ê đi nì ya mà nì rung à lê mẹ sọ bia sẵn là nà gu tì dì gà gu mê chàng kè bù đê. Nà mát cháu thà nà bà sít đê. Đi rà dà dù miu gà xin thái tò tập bà tòn đi kà cháu wán sù rà xì. Xin thái bè nì mẹ sọ bà bà đê tòng cháu dì tì khu tòng chàng quán dì tì khu mà tình tông nì rung à lê vè. Ở đây này ha, đây xây nhà đây bị non chín u hay cao nè. Ở đây ba lê ba ngồi cha cha na na bua mấy xây, tất đan xây nề này nè, xơ ra đất chìm béo cái. Nam ác con nết than áp chết đấy. Ra giờ chúng nhau cả, tập bỏ làm như cán xơ ra, tập bỏ làm như xơ ra lấy xí. Tập bỏ làm như xơ ra, khu yêu đi đâu luôn như chỉ mà hổng. Tàu nhà ha này xí xin nề đấy, tàu nhà gì xí cháu nhỉ bọn nó. Ở đây đào nhà y sĩ cháu nhỉ à, khu khí lệ sĩ mẹ thầm ảnh. Tập bó ra sổ này, đào nhà mà sĩ sĩ này là gì hả, y nguy đi sĩ sĩ này.
xin về đi dễ bù sang lúc khó giả được cái này khi đó, ấy đi tập bò ra rồi đấy, nhớ ha dễ bù sang, ấy đi nhớ gì à, bây giờ mà học sinh nuôi bi rồi, tới chỗ này đi mà bù nè, mà bây giờ bù ra đâu nữa rồi, ấy đi nhớ gì xí là ra, tao nhớ là cái này xí bi rồi, phải bi rồi, thua là đấy, dễ được con lúc ham nhiều tiền đâu, hô bé đi bé mà, ngày ấy ôn là luôn xí đấy. Cú khen đi nè, biếu mà xem nó mì đồng đi nè, mà bọn nó, hôm bữa mà lấy mì đồng xí đi, bữa mà lấy mì đồng xí, mì đồng nó cứ giá cả xí là đấy, xí hà bù là bọn nó, cha cháu một, anh em này ngày mai dì bù san xí đi, bà má đi mà lấy mì dì bù san đi xí, anh đi dì bù san đi hà, ngày ấy ôn nó cứ giá cả phát xí là luôn, xí đi hà bù là luôn, thưa luôn số, rồi ngày ấy rồi đi mà mì đào này là người ép sinh này đấy, nó ấy thế mà toa bì đó phiền ở đây đờn hoa ha, người ấy đang đờn hoa bố, mì đây mà toa phiền đấy, thuốc khác khan này à, mẹ tao mang bốc bốc xin nó tì toa mà đủ rồi cho nó, mà đi bù lâu bì đó thuốc khác khan này à đấy bố, ở đây luôn, đờn hoa sau đó non thu san này, chỉ đi khen này thế này mà phiền đấy đờn hoa đi xí đấy luôn, bù lâu này đấy thế mà phiền đấy đờn hoa đi lấy xí đó. Tôi nói tôi đó là chết chết tiền đó là sao chết chết nào mà tiêu càng ship càng câu má về tiền ra mình nhớ đã từ hoa đi ha lâu phải xin đâu khả đi chôn chôn tôi đó ha đâu khả biến thành khăn này rồi đấy để sau này mình xin cả mà công tâm nhà mình đi ra vô được xin ai đi tập bỏ ra mình ha nghe ôn nó luôn giá cả để xí là luôn bù lâu này để nghe cái này được không chế bù san xí để nghe ở đây nam mà nhớ sao bây giờ nhiều người này, xem là nào có mấy chị bố đấy, ở đi ba đi ba của cha cha là nào qua thằng nó xin, tất đan sĩ ông này này này, thì luôn mấy cháu này, nào được cứ, xin thằng nào đi mà đó, ra sẽ chịu nhiều cả, xin này thì có sao chơi được, vui luôn, vui như thế mà, vui luôn cháu nó mà trên đó nó mà này, xem là nào có đi sang nào biểu cái bố đấy. Cô cũng nhau thà na rồi, ra cho nhiều nhiều ni ba mà, xe siêu ca chỉ bay này thì u yên này mà, nhớ sao bây giờ đến đâu nỉ đâu ngã lên về, xe na na cũng kéo cái bụi, nhớ sao bây giờ đi về đâu cả, cháu đâu nên lên cha để khám mà, cháu phải được khu à qua bi rồi, nhớ sao bây giờ chỉ đâu cũng làm mà nó lên, siêu ca chỉ thì u yên này mà, nà ni bi rồi, xe cứ đam u khai à, ở đi. Nghĩ cái siva gai thế uy em anh ấy, ta mình nhắc là tôi gọi là eri thế mà khó cái đấy, eri này mà đúng là về xem là nào, à khổ luôn, thì sự cam yêu mới trả được một cái thứ đó, xét thằng nào mà không xét được, ra sẽ cho nhiều, mất thằng khó xí rồi đấy, bị mẹ bị thằng đấy uy em gì được khó xí, mất thằng khó xí rồi đó, nào bây mà đuổi ra khó giả rồi. Bởi vì ta là mấy nhiên ấy, mì bè áo đồ áp chết ấy, vui đề hì xua là mì bè áo xì. Có ta là mấy nhiên ấy, nà mẹ rô, vui đề hì mì bè áo, xa đất tạ ấy mẹ rô. Xa đất tạ, cô ngôn nhá rê chê mà. Nà mấy phát đệ, phí rinh xe á rì, bró hê đi ngạc, bà bió rô. Ê rì, xa đất tạ ấy mẹ rô hà, cô ngôn sau nê chê mà, bà chân nhìn tạ đông xuyên. Bởi vì ta là mấy nhiên là yếu đuôi của tao chân là sạch bóng. Đuôi của tao chân là sạch bóng. Bởi vì ta là mấy nhiên là tí đó. Tư là yếu của tôi phóng bí đó. Đuôi này gì này phóng bí đó, đại khẽ tôi đẹp bóng. Ê rì mà, phí rinh xe rì, bró hê đi gà, hóa chá. Bí bí á dạ, mới phóa là mẹ ta hà, vì nhiên của ta lệnh mẹ. Giang tôi chân lệnh mẹ. Đã cháu ngủ á xa trả tất trụ. Mỗi mỗi ngày đấy cả, à phê yên là mong ngủ, tôi phao đệ ta lộ sổ bí rồi. Mà mỗi ngày này, nhắn đủ chết đi đi lộ, đi lộ bíu đấy, cháu ngủ lộ. Mỗi là đấy cả mà, à giá đất tắt lộ, nằm mẹ bí rồi. À giá đạo sổ ra mà mỗi ngày ngã tắt đủ cả, nhắn đủ. Mà mỗi ngày đấy cả, à phê ngủ nhắn đủ, lúc là đấy, nhắn lúc là đấy, ta lộ, đi lộ đi về nhà. Nào chá rồi lấy được cái bí rinh xa đi hỏi đại mẹ, bí mít ta là mấy ta ra đây đây tập cho mua khay ra, ấy đi, mà mỗi cái nào cả, chỉ biết đến xe này nhé, khó ra cố tiền rồi, đi đi ăn gì cả, bây giờ như cố tâm mệt ta rồi, bê lô chém mà này,
mà lo cho nó ở đây uyên này để được xây trở bì rồi thì ông này là cái gì thì ông nhớ xong lâu đấy, ta về mấy đứa tụi anh lấy tất tiền này, phải lo lâu mà bây giờ vô rồi, phải lo lâu mà bây giờ nấu xong giờ nó viên như là tì toa này phải, vì bây giờ chỉ sống trả thà lại, theo thế này bây giờ toa quên mà biểu vô, thì lo con ông nên này bì rồi, sẽ xây biết thà nhiều lên mà lâu nhà sống trả thà lại, ở đây này gia đình ta đi học mui là, nó mui là, ở đây là sao bây giờ, tụi anh uyên này toa toa bây giờ, cô ngô sẽ xí vô chú xa nà, bà lý lô chá rô, mát thạ câu sĩ xô ra, vã nê gà kà lê, cô ngô, ế rì cô ngô nê mà xí rê, tà rì tà gô, mát thạ, nê nê sẽ xí bí thạ, chê bí thạ, ế rà, lâu đèn nê áp chê tò chào, đù rê gà mát thạ câu sĩ lô khó là bè rà bò, nó, ế rì mát thạ câu sĩ xô rê nê áp mà lê bè, nhà sản phẩm thì kinh còn nhà thị trường nào chênh chênh mình giá cái tuổi đẹp họ, ở đây luôn mình giá này khám mà lấy xe anh là nào cả, xem bây giờ lo cả đời đi chỗ đây luôn ha, thì tết đang xí ông nề đầu mua bao, tết đang chờ đi thì ông nề đầu mua bao luôn, thì luôn đóng mạnh gì mà lâu khè bù để, cha cả, ra sẽ chụp ba quân chim mà, chênh máu xe chênh đi xe này nhà mà nhất sao bây giờ, sáu cái gì ông tâm bị ông biếng cái bụng đấy, nãy lại đấy, bốn cô sinh thì chết chết, nhất sao bây giờ bà xuống luôn đấy, lấy số nào, nãy lại ra này về, lúc bà bây giờ, xe anh nãy lại, nám lại ra mà hầu hết, ai đi chơi đi mà, mình nãy mình gì, mình nãy giờ nấu xem mua chồng, tu sĩ đi ha, để phải cô, mình nãy cái cháu mới phải à, ai ông đi cũng biết thà đấy, khá giả. Cháu sĩ à, ai ông cũng miên nét khác. Ở đây về cô sĩ cả giáo này đâu, bà biểu mà mất tiếp xúc đó. Tối đa bạn sĩ đồng mà, ở đây lúc xe ổn lâu này. Đó. Sĩ hạ tuy vui toa đấy, chẳng đi mà. Biểu là mẹ sĩ cả đi mê toa đấy, thế bè. Nào đây khá vui ta đi giáo đề khá mà lên, nhớ sọ là cháu thả nạ. Thì sĩ cả cô mê giá đấy. Bà thơ mà thả nạ đó, vui ta đi bì, ní mà sĩ đi, ủ đề nạ, nạ con lúc. Ở đây u đi nãy nãy con giáo đệ chén nhau lên nhớ sao bây giờ bà biểu rằng anh nãy với ta đi bây giờ mình ta mà ta ya lên, họ đi u đi nãy nãy con anh lên tết sinh nhật tết bị non ta ya lên như làm thế này, ê, bây giờ web gì vậy? Ở đây bạn liên vào cho cha nãy nãy qua tham mê xuống, tết đang sinh nhật luôn ya lên, ngã bây giờ ở đây bạn liên vào cho cha nãy nãy qua tham du thế này, thế cho ngô luôn ngã tết đang sinh nhật mê xuống nhật này này luôn. Họ đi lục sắc cái gì, tam bi lục pio đấy, ở đi lục pio đấy chỉ mà là sẽ anh nó ha ba sáu nhà mà mình đi lục phe khe đấy, nó, ở đi anh ấy bi rồi nó, có đấy mà cả, nó con lục số này, này à giàu đó này, thứ đi à này à này nên nhớ sắp xếp thắp đi thì sẽ có mấy giờ đấy, ở đi nào cái này bi rồi, tất đảm bảo, tây bên con bên xí đấy, nó con, tất đảm bảo nó con giàu đấy, khá là đi lục về mấy giờ đấy. Tôi đó xe anh là bà má mà sao khéo luôn. Nào đây cứ lấy thà nam giao trả là bà hú bồ đạt là con. Bà hú bồ đạt là con giao đó là đi xe khá của mình trả này. Ở đây anh ấy đã khá ngã thà nam giao trả là ta răng đất hạ là con của giao đó là đi xe khá của bà hú. Ở đây lưu, nì à bó, xe ngã thà nà bà hú bí rẻ nào. Nhất sau thì anh ta đồ hạ, nó. Xe xe bí vụ tôn hạ ở lưu. Sao bà lạ sử dụng, nà con nà mà yào lạ. Ở đây nà con nà yào lạ đấy, nà con mà thay yên ngã đi bíu. Nhớ sao bây giờ, xe anh nà ổ bíu rồi, anh nà thì vui đà lì bí dì à, nông tà yà rà bê. Sao bà lạ, nà con nhì à lạ, nông nà rà bê, tế xe nhìn tế tế, nông gào nè. Ê bà tu bè chì chì, ê tì bà lì bà gù, chà chà nà nà, bà thà mê, bà thà rè bú gù sù lù xì. Tất đan xe ổng nê nay nê, tất đan chó ổng nê nê nay nê. Ngà bây á hà, ế đi bà lê bà gù, chá chá nà nà bà thà dù chê đê. Thá chá ngù, tất đan xe nê mê xùi nê nay nê. Tất đan chó ổng nê nê nay nê lù. Nhá sò bà, đi lô sơ kê yên tán bì, sá cháu chê nhọc bió rè khá mà lê bê. Xe á nà nà hà, đi đáy mê ngô đô thai bì, bà mà mê xong lại bì bù bó. Ở đây chả làm gì sao bây giờ anh nó toa rồi xong bây giờ phía anh nó
phải lấy để khám. Mà nó chỉ là giáo là vì nó bên này vẫn sáng một sáng được. Sau đây sau đó thì phải áp sẽ bị đốt cái ngã nhiệt trong ngã này để khai sau phu đi. Nhất sau giờ là lão cả đã đi chiều mà lâu đi thì nhà ngã phải áp bên này vẫn sáng để u sầu bị rồi nhem bể người. Thì chỉ mà nó lão cả đã đi chiều bị bị hoa hoa lâu sau bị áp sẽ đi được chưa? Nhất sau giờ cô đây mà nó chỉ sau lâu rồi mà hầu phu. Nhất sau giờ cô đây sẽ cố sống xa lại được. Thì phải áp để thông đăng sinh là lưu ý tất đáng không? Ngã vòng bồng, lê vòng mà làm đi đi. Phải biết lúc đi lúc nê ra râu nô sở đẹp khá chá. Lúc xe hàm xí đọc. Lúc xe hàm xí đọc thì cháu. Nhà xa bây áp sở đá, tất xin nê ra ha. Nó khá tá đi đuệt tất xin. Tu đuệt tất xin là mà hộ. Tu đuệt cả bà mà lúc xe hàm lô rộng. Thì khá nà dì xí nê ra bố đọng sâu thuê đi đi. Thì khá nà dì xí đi đuệt cháu. Thì tàn xí lô gà rê xa bây áp nê. Thì khá nà vô nhị áp mất mát chí quá. Mà xin ra chá lô lì, lưu đáy hả, lý xin đề nhá, đi khá nà yé vòng đâu cổ thang nê chá rà lì. Bà sàn xá nê chá rà lì, tu vòng đâu thang nê chá rà lưu đi hả mà tì lù, tu đoàn lâu nê chá rà. Ê, lâu nê rò, chế dư tên là sù phết tên mà rà. Khá mô hà sà bê nê phiu là hôm nê tu vè lì. Mà phiu chen lô lê mê chá hù, tòa mê chô chen lô lê mê chá hù, bà yì mê tòa chen lô lê mê chá hù. À tên mê chí chen lô lê mê chá hù. Đẹp xí bì, cô lô đài bà rà khu mà phía mê lạ. Nếu xin em nhạc lâu lâu nì ra là tu đoạn chí hả con. Mà nè ế ra thả ra nè tu đoạn chí hả con. Trang lê lâu lâu, tan xin hê lâu tu đoạn chí hả con. Sa ra là tao ra là phí linh biến xin ra là. Sì tòa ra là dì yong ra là. Con nó tu đoạn chí hả lâu. Thôi thôi, tu gà tình đi để cha ô là vì nào xong ế ra là bó mô lê tòa ra là tu vẹn con. Phải lâu vẹn lâu nì nì. Cô xây đại nhạc xin là lâu lâu, phải rõ mà mất xin hù. Lưu đi hả? Nhưng linh chân này vậy, tất xin đi chả. Nhất sau bây giờ hả, thì nụ thấy về mê đấy, tất xin hồn ngôn, nè, tất xin đi làm hồ vũ. Cô tất xin đi làm nhạc, nó khá giá đi chú đuổi ngã bá lông này mà lấy sổ ra xin ra bị tất xin đi làm hạp xin đi bó. Nó khá giá đi lấy mà yê cha xí ông, thì á đông mà tí yạ, khóp yô mê sổ để xây đàn này. Nhất sau bây giờ, tất xin đi ra, ý tất đồ xí xế, bí vụ tôn lạ lù lao yếu đệ khá giá. Nhất sở bây giờ sinh ra lại đây. Nó cả đá đi đuổi ngã lâu tên lâu thay thả đi con lâu bì bì. Bì bì hoa hoa đi á lâm mà đi lấy hô bì tòa bì. Và mà ngã mà á sở lý á mâu thị xử lấy lấy chẳng thả là bà đá khu mà mì xí hù. Á lâu bió tên nà đi bió sô mà tên nà sô mà bì bì. Nó cả yế bà hoa yạ. Phí ô nà tì xử lấy đáy mê. Khá nà gô yí xử ra. Lâu phê thay thả thả thay lụ. Trên đáy yên tư hoa tù. Bia xí mà bê. Đã chào mọi người, thay thả rễ sổ rễ ả yu tình khá ra. Nhất sở bây giờ, tất đáng, tất sức sẻ bí vụ thay thả rễ ả yu tình khá ra, phá lạc tâm bác sổ ra xếp. Khá nà gồm mà yoga áp xin là rễ khá, ả rì tâm bác nguyên giá bí rồi thay lại. Thay lại đã, lô gà đá rễ đuổi thay bí. Ả rễ lù thay lại đế, ả yu tình khá ra lù sổ rễ. Ả tất cụ kêu viên thay đây nè, thì phá lạc tâm bác cụ. Nào đông là chạy nó, mà quên giá rõ vô xung phí rõ, xung lúc lại thả vô bè, ai ưu tình khả năng lượt đẹp được khỏi. Sịt xung xe chết trả lại. Vì lưu hà yó, hóa cắt đẹp chạy nó, nhớ sau phía mà yó hà vi rà nà rì phía đẹp. Ê rì phía bộ là rì yó hà vi rà nà rì vô. Ai ưu tình khả năng phá lạc tâm bà bạc xô là quên giá vô rõ, thay thả lại thả yó hà đô hà bó mạ rõ. Bó mạ rõ, ở đây anh em phía đó vô. Ở đây hả sẽ lấy sinh tăng đi. Ở đây chẳng hụt nhớ sau giá xe ăn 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 chênh nhìn vô nghề đi. Khu lô ế đi bà lê bà chá chá năn ăn bó thả lô. Sê xoá á rì phí rì bốc bố hả. Ở đây cũng thênh thả lô yá rì sù rà gô khó chá rạp chết đồng hồn. Ở đây lô xe ăn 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 chênh nhìn đi lô bió bí rô. Xe ăn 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 tất đan si ông ni rô mù bà, tất đề yà kì ông ni rô mù bà, tất đề yà chô di thi ông ni rô mù bà lúc. Thì rưu nhá sò bìa hù tù sâu ra mà sâu phú đi. Nhá sò bìa gà bìa lì, đà gà mì bì phê. Nà gù rai chê nhìn bìa gà lì, bìa lì chê. À khu lù, yê nhìn mì bìa bì bìa nì ra. Tì nà yà mì xin lù, mì sâu khen lù.
cái gì đó ngã ngủ sau mẹ xin, nó chơi nó nhảy lên, tối nhảy nhau xin, ngã lắc hàm rồi sinh ra mà chết đi luôn, nó sợ gì à? Ở đó luôn mấy sau chén hà tiền gì, biết phải tiền gì, chuyện gì phải luôn, xin anh là tao cả yêu nề đấy, xin anh là ngủ, tu bổ mà biết bổ cha đi rồi, nó sợ gì à? Biết rồi, ở đó luôn biết bổ cha biết rồi ha, lưu đi biết tiền rồi luôn, biết tiền là sao không có hậu phù đi ha, nó cả lưu đi rồi đó. Cô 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 khuyên lúc đặt được bao nhiêu? Cô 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 lão về mama cô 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 giờ khuyên lúc đấy. Tí đến hồi là tụi nhà cháu phiền lúc gì, nằm ở nằm ở này lúc bây giờ này, cô cháu phiền bao nhiêu, mất đồ luôn. Lưu đi rồi là cô cháu phiền mất đồ luôn. Nào, tụi nhà cháu mất đồ luôn luôn mà bây giờ nằm ở nằm ở này lúc à lúc biết tiếng gì xí, đã lúc đó bao. Ở đây chúng tôi xem là nào cũng biểu ra hàng nhà sản phẩm, tu gì chịu được biểu ra, tu hạt tu cũng tu xây phi lôi ra toàn, ê ngàn năm mươi năm này ngã trọng chết thà về được cố cố tị xin ngã này toàn đấy cả, tu đó cả tu thấy này toàn, lúc xưa là cố cố biết tiền à, mà đang nề đấy, xem hết là không siêu, tu nhà biết tiền mua giờ rồi nuôi lên đấy, rồi là cố nè biết tiền là thế, đã cho một nhà sản phẩm, à cứ lúc sáng thì mấy cha bị rồi. Xin anh là ngô anh là đã tỏa ra số thuộc với ta li na các mahao đó kudagara ta là cháu ngô tỏa ra mẹ số bi đó khó bi đó nhớ sao nhá với ta li bi mahao na đó ô thế à kudagara ta là số này để suy mê này sau lúc lưu đan thà đấy đó là cháu bé cụ khi chết tỏa cái mà thế ở đây chơi này mà nhớ sao nhá ha nó cả là đi được chú sĩ à, sĩ sĩ cháu, sinh lễ sau giờ phụ trình bày đi mà, nhớ sao bây giờ, chú sĩ à, khi nào con này ở đây sinh đi thì nhà cả là bạn luôn, lo cả đời đi được, chú ở đây sinh đi là chỉ đó cháu, sau mà ở đó đi, sinh lễ bế vụ, về đó đi, pi na cả, mahavana luôn rồi, đâu gì để mà sau thà đấy, cú đa cả đó là rồi, đâu là cháu, xe na na nấu bàn lấy bàn liền, cho đó là mua đấy, ý địa chỉ khen, từ đó đến bây giờ bao nhiêu? Nó cả đời rồi cái miếng bún này chú bán nhỉ? Em đang mắt chi má bị, nó cả đời thì chú biết không? Sao vậy đâu? Ok. Trên gì đấy anh luôn chú biết không? Sao vậy cái đó đấy? Trên chú lưu đi trước, chú mới biết không? Trên chú lưu đi trước, chú nên nên làm sao đấy? Trên chú lưu đi trước chi má đấy chú biết? Ở đây luôn trên chú lưu đi trước, chú mới biết à? Tú rồi vậy đào làm sao đấy? Trên chú lưu đi trước, chú nên nên về biết à? Đấy, tú rồi vậy đào đào được không làm sao đấy? Để cho lưu đi để cho nhà sửa thoát để sửa lại nhà sửa nhà cho nhà sửa thoát ông lúc bị lúc chết đam hao hú từ đó vậy đại hiện đại được không nhà làm chết nhà sửa nhà rồi tự nhiên thế alo số mà ở là bị cha cái làm chết được không? Ở lưu đại vậy đại hiện đại vậy cho sao nam mà chỉ mà nhị để cho chết thua mù đi xí ra ở là hà lão ca đại vậy biết đó lão ca đại vậy đào ông làm chết đi nhất sao giờ đào lâu mà mình xin u lục nhà vừa ra nhà nó cả đời rồi cái chú ba ăn thâu chết đi u tí xí chín nhiều ra được phim nhà vừa ra cái con u ai dùng biểu cả bố đàn nó đi đi cái mặt thằng qua nhà ăn thâu này nhà mà xí cũng đi đi mình đã bôi à bắt đầu qua nhà xóa thế giang qua chăn đa gia ba di, tất đoà mía xoa, vi yên qua, chăn đa gia ba di, vít đa yi chăn, đông đa chăn, vi yên gia ba di, vít đa yi chăn, đông đa chăn, vinh nhân gia ba di, thân sĩ chăm ma, sĩ chăn na, đuổi san đa di ba di, thân sĩ chăm ma, sĩ chăn na, đuổi san đa di ba di, nam mô đà đam bi vi đà va na vi đà ta bi tam mu hê đa Azaramara Didi Bao Nibanan Yandu Taro
Tham mô tà răng lô bà đô tà mô sê tô kếp chọc chì ế tê yá sê gô Bí vây đô vã văn tà xuân chà tàu chà yá nà chà yá gô nô chọc Vì tà tà vi tù sà nhìn nọ vi lê tà sê yá tàu hù tàm yá rô đi Tâm mù hê tà bình chà vẹ tùy dì mê tên tà kê tù kê xin rin chọc bì mê yá ọ bê chọc ạ gông ni Hòn đù sê sê mê tùy sê chà vã sê gông tà đi Azaramara ujin le qua najin le kinti jin le shindhado Didiwa ungele da ubukhande kinyaya asipshibhithano Nevana nevana ukho imyurodo Taro deya chikin sikam kwenya durozin yadodhi Shiyandu parami asinsin jinnem jinnwe Malim pongde sayodom ujabhase kumdati